Cannot tell yuh how much time yuh haffi siddung next to a person pon a bus weh smell like straight shit, yo. And as a decent citizen of society, yuh call dem one side and yuh seh, "Yuh know seh mi a smell something funky though, dawg, and mi a pree seh a yuh. So like yuh fi go sort out something, bredrin." Then dem waan get all up inna dem feelings 'cause dem feel seh yuh a violator, yuh a disrespect di ting. What? What? Nigga. Take a bath, Fleabag. First of all, mi nuh waan mi nose drop off like Patrick inna dat one episode a SpongeBob deh. Second of all, a yuh mi a try help, mi bredrin. Third of all, yuh smell like shit, mi nigga. No disrespect, but mi dawg, go deal wid dat ting.